taˍ sheˍ htaˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ hk'aw k'awꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ leh maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh bon hu lawˬ la ve awˬ moˍ yanˇ maˇ k'oˆ le, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ maˇ awˬ taˇ haꞈ yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui caˇ laˇ maˇ ceuˇ caˬ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, awˬ kaˍ awˬ nu ve ceuˇ caˬ awˬ yanˇ maˇ heˆ kaꞈ teˇ geh g'a hu ga laˇ ve aˉ nyi ngaˬ hui pawehˇ lonˉ teˇ maˬ te ve le. Caˇ laˇ maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 35 hk'awꞈ biˇ ve, 25 hk'awꞈ biˇ ve leh, awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ le, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve pawehˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh g'a ga g'a taˇ g'a te laˇ ve haꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh daꞈ jaˇ ve loˍ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ la piˇ le. Shawˉ teˇ shiˉ k'o hk'e leh ngaˬ hui caˇ laˇ maˇ Christmas te tuˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te laˬ ve chi awˬ hk'e leh 25 nyi hk'a caˉ hk'a caˉ ngaˬ hui te ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o aˬ htoꞈ ma te leh shinˉ nyi Christmas ca te keu laˇ ve leh kaꞈ ngaˬ hui ca dawˇ la tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ maˬ g'a na g'a tuˬ loˍ ve chi meuˇ hk'aw chi awˬ hk'aw hk'oˆ hk'e le maˇ heˆ leh teˇ hk'aˆ teˇ chehˇ maˇ heˆ leh nawˬ taˇ kaꞈ ngaˬ maˇ taˇ le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui shinˉ nyi teˇ nyi law k'o hk'e leh taˇ ve pa taw leh, shawˉ teˇ shiˉ nyi chi teˇ nyi le Christmas te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le haꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Peuˬ law k'o, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ hpehˇ awˬ caˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ ve cawˬ tuˬ yoˬ le. Shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ ngaˬ hui bon maˇ lawˬ-oˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ la pawˆ, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ peuˬ a laˇ k'o suhˍ naˍ riˍ hk'e gaˬ k'o ngaˬ hui Christmas bon lawˬ ve te tuˬ yoˬ leh ha lehˬ ha k'a lehˬ guiˇ ve te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le haꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Christmas pawehˇ chi awˬ hk'aw lo cehˬ hk'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve maˇ te-oˬ le. Jawˇmawˇ ma kaꞈ suh ve pa taw leh, ngaˬ hui ma ve awˬ moˍ yaˇ kaꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, pehˇ tiˇ sha le teˇ kaꞈ teˇ ti shu geh awˬ suh hk'e ca te hkawꞈ chehˇ pawˇ chehˇ ve pa taw leh, taˇ hkuiˇ taˇ k'a shu yehˬ paˇ awˬ zuhˆ liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ hk'awꞈ le hk'e le, teˇ hk'awꞈ le hk'e le, maˇ te haˆ maˇ te gaˇ ve pa taw leh cehˬ hk'awꞈ hk'e leh liꞈ hkawˇ maˇ k'a toˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ Christmas pawehˇ htaꞈ nyi ma cawˬ leh, Awˬ ha hpu beuˆ laˇ ve hk'aˇ suh pawehˇ chi ve a nawˬ ngaˬ hui ma hk'aˬ hk'e maꞈ ga gaˇ k'oˆ ve law k'o, mvuhˇ kaˬ lo loꞈ la kuiˬ awˬ paw k'oˍ te teh ve cawˬ le Christmas pawehˇ htaꞈ tanˇ tuˬ ve. Hk'e law k'o hk'e leh nyi ma cawˬ leh ngaˬ yaꞈ hk'aw bon maˇ lawˬ la laˇ kaꞈ, awˬ vuiˬ cawˬ leh teˇ hk'awꞈ le le hk'e le ngaˬ hui ga tuˬ loˍ ve tehꞈ nyi ma hk'aw chi hk'e te dawˇ law k'o, mvuhˇ kaˬ lo loꞈ la kuiˬ yehˬ miˉ hk'aw awˬ paw k'oˍ teh laˇ-oˬ le. Mvuhˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh hpu taˇ taˇ laˇ tuˬ teh taˍ ve chi pa taw leh, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve maˇ te-oˬ cehˬ hk'awꞈ leh shawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui Christmas pawehˇ te tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le haꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui caˇ laˇ maˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ le cehˬ hk'awꞈ paˇ awˬ leuˉ taˍ ve kanˉ te tuˬ cawˬ sheˍ ve htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ le. Christmas te ve hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve teˇ g'uiˬ te k'ai tuˬ ve le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ leh, nyi ma hk'a caweh heuˆ leh awˬ hk'e leh cheˇ ehˍ k'ai ve chi awˬ hk'e yaꞈ shawˉ naꞈ ceh le. Ngaˬ hui awˬ viˉ k'o awˬ viˉ le, awˬ pa k'o awˬ pa hk'e le ve ngaˬ hui hkeꞈ ngaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ Yawˇbaˆ, hui ca hkaꞈ lo pawehˇ caˬ ca caˍ la te leh, bon ca maˍ pawehˇ caˬ ca caˍ la te leh mawˬ htawꞈ g'aꞈ laˬ chehˇ ve htaꞈ le อุบัติเหตุ hpehꞈ leh G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ce le. Saˍ laꞈ lonˉ Yawˇbaˆ le แดนดิน chehˇ ve, oˇ ve awˬ pon dawˇ nawˇ leh le yawˇ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon leh ceuˇ caˬ awˬ pon le, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'awꞈ te caˉ sheh k'ai piˇ tuˬ ve awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a ga lawˬ daꞈ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le haꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Maˇ cawˬ k'o, chi teˇ hkui taˍ taˍ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ geh taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ geh tuˬ huiˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ tawn g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ, k'a muiˬ liꞈ 53 htaꞈ teˇ geh k'a leh chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ, yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh saˍ laꞈ hk'a k'oˆ k'ai peuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh teˇ geh G'uiˬsha geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ sheˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ 1 ha pa htaꞈ te leh chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ 12 ha pa awˬ hk'aw lo 23 nyi gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ yanˇ chi ma ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ peꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh lawˬ hkawˉ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma teˇ shiˍ le le awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve, shaꞈ ve cheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ nawˬ daꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ chi hk'e chi kehˬ laˇ-oˆ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ, yaꞈ nyi 12 nyi, 13 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yehˬ chi ve teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui ha pa chi ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ leh ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ le le awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve, nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ daꞈ jaˇ ve nawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ chi hpu chi kehˬ laˇ leh, daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ teˇ g'aˇ le le g'a piˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, awˉ lawˉ peuˇ nawˬ geh lo chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ lehˬ, daꞈ jaˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui kaꞈ maˇ g'a kaˇ sheˍ. Ngaˬ hui chi ma ve htaꞈ g'a maˍ laˇ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ aˬ yawˬ laˆ ngaˬ hui htaꞈ g'a maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, nawˬ geh lo daꞈ jaˇ, nawˬ geh lo laˬ ve daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, yawˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ nawˬ Awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a mui na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ pa taw leh, teˇ g'aˇ le le saˍ laꞈ lonˉ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hk'a dehꞈ yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh shehˍ k'ai shehˍ k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh lawˬ gaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ Yawˇbaˆ teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ponˬ maˇ g'a law. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ yawˇ a loˍ te ve maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na pawehˇ caˍ caˍ-e tuˬ, k'ai tuˬ gu chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ teˇ hkui ceh tiˉ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ piˇ ve pa taw, g'a kaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ jaˇ leh yawˇ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha nawˬ gu taˍ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ peuˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ teˇ hkui ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a shiˍ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ ve nyi ma, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ nawˬ geh lo cawˬ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve, awˬ yuˬ zuhˇ hkanˍ puiˉ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui caˇ laˇ i maˆ yaˇ ehˉ awˬ moˍ teˇ hpaˍ Christmas te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ha lehˬ ha k'a Christmas te ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laꞈ shawnˍ g'a piˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, yawˇ hui hk'a te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ geh lo cawˬ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, yaˇ ehˉ chi ve teˇ hpaˍ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve saˍ laꞈ neˇ la maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nyu saˍ laꞈ ma ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ yaˇ ehˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai leh, teˇ nyi shiˍ la puiˉ la leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ yaˇ ehˉ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi ha lehˬ jaˇ ve Christmas gaˬ la peuˬ ve hk'e, teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ, nyi ma maˇ sha kuiˬ maˇ k'oˆ, nyi k'awꞈ mehˆ naˆ kuiˬ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'o, awˬ ceuˬ chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh bon naꞈ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi lawˬ ve hkawˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ geh lo cawˬ ve keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ te awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai leh bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chaˆ leh bon lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. A Chi teˇ hkui ngaˬ hui yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ htaꞈ teˇ geh shaw tuˬ yoˬ. Hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ shaw chehˇ htaˇ, ceˇ caˬ hkawˉ yehˬ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ, hpu taˇ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui ceˇ caˬ paˍ htaˇ A pehˉ uiˍ jaˇ leh piˇ lawꞈ jaˇ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a yehˇ leh, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'a chiˇ mvuh pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Awˬ pa-oˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ loˍ ve cuˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ bon piˇ laˇ pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui taˇ taˍ ve hpu taˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a yehˇ paˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai leh, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa ve laꞈ sheh hk'aw chi aꞈ leh taˇ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chaw awˬ moˍ lonˉ kaꞈ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 47. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve, Maꞈhtehˍ kaˇ naˉ uiˍ ve 1, kaˇ naˉ ehˉ 21 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ leh, nawˬ yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ, gawˬ ve awˬ yanˇ, kaˆ ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve G'uiˬsha ve bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo awˬ hk'aw mui taˍ ve leh, awˬ pa hpawˇ lo chehˇ leh nyi chehˇ ve, awˬ ha hk'aw nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ la gaˇ ve le. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi maw maw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ bon lawˬ sheh yuˬ te laˇ chehˇ ve htaꞈ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ teˇ geh maˇ yuˬ daꞈ k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui ga maˇ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ k'awꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ te te. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na maˇ g'a leh tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na hpehꞈ na g'a tuˬ shiˍ tuˬ awˬ pon, dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ piˇ leh bvuhꞈ tcuh shehˍ hpaˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ dawꞈ laˇ htaw laˇ-oˆ, mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ, ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, nawˬ awˬ hk'aw peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la leh nawˬ awˬ hk'aw uiˍ la ve awˬ ceuˬ tawˆ la leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A nyi hk'awꞈ Christmas chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ, Christmas maˇ te sheˍ ve g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ htaˇ, te leh Christmas te-a leh peuˬ-a ve teˇ hk'awꞈ te leh yaꞈ nyi Christmas hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ jaw-oˬ laˇ? G'a hpfuhˇ g'a mawˬ jaw-oˬ laˇ? Maˇ heˆ leh, Christmas te leh peuˬ ve maˇ heˆ leh, Hkriꞈ yaˇ te leh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ jaw ve hk'aˇ suh ceh hk'e te teꞈ la leh yaꞈ nyi gaˬ la ve laˇ? Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'awꞈ te ponˬ k'ai leh, neˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ law k'o, cehˬ hk'awꞈ hk'e le ngaˬ hui teˇ pawˆ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ a shaꞈ leh, maˇ heˆ leh cehˬ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ piˍ nyiˇ piˍ k'ai-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ te laˇ? Dawˇ nyi tuˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'e leh chaw yaˇ haꞈ hpanˍ leh Eˍdenˍ hko hk'aw lo chehˇ tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na gaˇ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ leuˆ yuˬ ve, dawˇ cheˆ ve awˬ ceuˬ heuˆ gaˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ haꞈ ponˬ lonˉ le shiˍ caˇ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ, ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaꞈ nyi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ leuˆ caˇ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ leuˆ yuˬ ve pa taw, caˇ tuˬ ve yawˇ leuˆ ve k'oˆ ve kaˇ ve. G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ a ve htaꞈ yawˇ caˇ tuˬ ve yawˇ leuˆ ve pa taw, Eˇvaꞈ chi venˇbaˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi maw maw ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ taˇ te k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh te ve. G'uiˬsha taˇ te k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh te ve. Shaˍ leuˉ leh yehˬ k'a ca ve awˬ lawn htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yoˬ. Yehˬ k'a ca ve awˬ lawn htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha yawˇ yuˬ ceh laˇ ve awˬ ceh maˇ heˆ. Ngaˬ huiˉ ma awˬ to kaꞈ jawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi awˬ dawˇ cawˇ ve leh k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te leuˆ yuˬ leh awˬ leh meuˇ awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ pa taw leh, hpanˍ k'ai ponˬ k'ai g'a htaˇ gaˬ ve chi awˬ hk'e leh, heh hk'a tehꞈ le. Hk'a hui-ehˍ k'oˆ gaˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve kaꞈ, hk'a g'euꞈ, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e le ve g'a hpu-a leh chi hk'e le ve mawˬ-a ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve pa taw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a ve law le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve law le. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve ha pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve te tuˬ ve pawehˇ maˇ gaˬ ve g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ g'a gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh dawˇ nyi. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ chi meh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ law le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a ve law le. Caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ te cawˇ leh a le. Yaˇ yehˇ ehˉ chi awˬ hk'e leh uiˍ la leh chaw hkawˇ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ g'aˇ hteꞈ ca gaˆ k'ai puiˉ la htaˇ, chi beuꞈ hk'e leh, oˇ htaˇ hk'e leh aˬ miˍ kawˆ faiˇ tuˉ teh ve maˇ heˆ leh le, aˬ miˍ tcuh ve maˇ heˆ, aˬ miˍ ceh ve maˇ heˆ oˇ ve pa taw leh hkehˇ ve. Oˇ htaˇ k'o aˬ miˍ ca tuˉ teh taˇ hkui k'o mehˆ a mawˬ, aˬ miˍ ca tuˉ teh oˇ hk'e ca te aˬ miˍ ca ca k'o yaˇ yehˇ chi nyiˉ na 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 te la k'o, k'a guiˇ tuˬ ve lehˉ meh k'o ca htawˇ e ve le yoˬ. Teˇ hk'e htawˇ leh chiˇ pehˇ k'o ngehˇ k'ai ve. Hk'awꞈ nawˉ k'o leh aˬ miˍ hteꞈ tuˉ a ve, aˬ miˍ hteꞈ a ve, aˬ miˍ g'euˆ aˬ miˍ haꞈ ceh mawˬ laˇ kaꞈ awˬ paˇ maˇ k'ai yawˇ kawˆ ve oˇ naˬ ve tehꞈ shiˍ ve. Oˇ ve chaw yaˇ yehˇ ehˉ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ ve, co ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ-oˬ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ 2025 hk'awꞈ January ha pa te laˇ leh yaꞈ nyi December ha pa 21 shiˉ ngaˬ hui chehˇ chehˇ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te-a leh ngaˬ hui htawˇ a nyi leh chiˇ ve, ngaˬ hui htawˇ a nyi leh naˬ ve, ngaˬ hui htawˇ a nyi leh ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ law le. Baˬ loˬ, taˇ g'a yuˬ te-o. Caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh chi taw taw piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui awˬ to te maˇ g'a ve, ngaˬ hui chaw yaˇ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ leuˆ yuˬ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve htaꞈ, yawˇ haꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve. Ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ leh, ngaˬ hui hk'a muiˬ hkawˇ k'a leh g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hpawˇ awˬ k'aw leh g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh leh ha lehˬ tuˬ cawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ k'awꞈ nyi a law k'o hk'e leh, ha k'aˉ jaˇ a Yeˍsuˆ aꞈ. Nawˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ awˬ to g'a suh ve, nawˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ awˬ to g'a naˬ ve, ha k'aˉ jaˇ. Caˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo taˇ k'awꞈ htaꞈ keu piˇ jaw. K'oˆ gaˇ ve awˬ caˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh laˇ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ taˇ k'awꞈ te, taˇ k'awꞈ caˉ te k'ai venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ hpehˇ baˬ loˬ k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˇ fawˆ mehˍ piˇ loˬ teˇ pawˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˇ k'awꞈ tuꞈ hkanˍ tcuh piˇ loˬ teˇ pawˆ, laꞈ ka hk'oˆ lehˬ maˇ htaꞈ keu Yeˍsuˆ htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ ma te piˇ ve le, cheꞈ naˍ ve maˇ hpehꞈ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh hk'e te k'ai chehˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ pon g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ ve, g'aˇ hteꞈ nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw yawˇ g'a chehˇ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ 2025 hk'awꞈ chi ve maˇ gaˬ sheˍ Christmas ve ha pa awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo paw la ve, miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ la ve, hkanˍ suh la ve, chi taw taw yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh te laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ geh paw la tuˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo paw la tuˬ yawˇ leuˆ yuˬ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve kaꞈ awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon ngaˬ huiˉ ma haꞈ leh chi hk'e te laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh mawꞈ k'aw k'a muiˬ hkawˇ k'awꞈ k'a leh tawˇ yaw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te piˇ-oˬ le. Chi ve teˇ hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma laꞈ shawˍ g'a ve, ngaˬ hui awˬ to ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ piˇ tuˬ le. Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ piˇ a le. G'uiˬsha hpehꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ geh paw la leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ca hkanˍ yuˬ la ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma k'awꞈ piˇ a le. Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ 1 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ to yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve heuˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui ve awˬ to yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve heuˆ gaˇ ve. Teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ ve hpehꞈ piˇ k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ to. Roˉmaꞈ 12 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ to taˇ laˇ hk'e le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ to heuˆ gaˇ ve, suh tcuh gaˇ ve maˇ heˆ Yeˍsuˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ chehˇ a htaˇ, teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ laˇ law k'o, daꞈ kehˬ ve tuˉ taˇ tuˬ maˇ heˆ maˇ hpehꞈ. Mehˆ cuˉ ve, mehˆ cuˉ a ve, teˇ paˉ cuˉ a ve, yawˬ ehˉ hkui sheh hteh ve, naˍ paw hk'ehꞈ a ve, maˇ biˇ a ve, hpiˇ ka ve awˬ ceuˬ naˉ, yuˬ leh G'uiˬsha tuˉ taˇ maˇ hpehꞈ mehˍ laˇ, tuˉ taˇ tuˬ k'oˆ laˇ k'o, daꞈ kehˬ ve le, maˇ kuiˉ maˇ luˬ a ve, hk'a dehꞈ biˇ ve, daꞈ ve yawˬ ehˉ oˇ hk'e le ve, yuˬ leh, daꞈ ve tanˇ tuˬ oˇ hk'e le ve yuˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tanˇ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, Roˉmaꞈ 12 awˬ hk'aw ngaˬ hui k'oˆ laˇ chehˇ ve chi, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chehˇ ve daꞈ ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve tuˉ tanˇ tuˬ hpehꞈ piˇ k'oˆ law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve k'oˆ ve chi, bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh, mui kuiˬ piˇ htawˇ hk'oˆ maˇ heˆ kaꞈ, mui hk'awˇ hk'oˆ maˇ heˆ kaꞈ, chaw mvuhˇ hpiˇ awˬ hteˇ ca zuhꞈ baˬ laˇ leh, hk'awˇ zuhꞈ hpuiˍ ca yuˬ teh laˇ leh, chaw zuhꞈ teh leh, G'uiˬsha ngaˬ ve awˬ to nawˬ htaꞈ taˇ laˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, htuˇ k'ehˬ leh chi hk'e ca zuhꞈ teh la ve G'uiˬsha heuˆ a k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le daꞈ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ tanˇ tuˬ heuˆ gaˇ ve chi, nawˬ ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve dawˇ ve ngaˬ hui k'ai ve teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui awˬ to shaꞈ teꞈ te nyi cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui k'oˆ a te chehˇ ve, ngaˬ hui yaw a te chehˇ ve, ngaˬ hui k'ai a te chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ hui te a te chehˇ ve awˬ ceuˬ mehˆ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh hehˉ laˇ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh law k'o ngaˬ hui jehˇ cawˇ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh law k'o ngaˬ hui jehˇ cawˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi a nyi law k'o hk'e leh, g'uiˬ yawˬ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ a le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ k'oˆ puiˉ a k'o lawˇ kiˍ yaˇ k'o, lawˇ kiˍ chi awˬ hk'e leh, g'a te laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, hehˆ paˍ hk'e ve law k'o le. Yawˇ hui ve G'uiˬsha yawˇ hui ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ g'a te laˇ k'o, htoˇ vaꞈ oˉ k'oˍ cho cho kaꞈ puiˉ hk'a shaˉ meh naꞈ meh lo, yawˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ taˇ chiˇ teh ve mehˍ le. Peuˬ a laˇ leh awˬ hk'e leh yawˇ te kuiˬ te cawˇ ve awˬ liˇ peuˬ a laˇ k'oˆ ve awˬ k'awꞈ chi hk'awꞈ laˇ leh yawˇ hui vaˇ ve k'o, hk'e k'o nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ puiˉ ve, oˇ nyi oˇ nyi lawˇ kiˍ yaˇ k'o, oˇ nyi G'uiˬsha taˇ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ yawˇ hui k'awꞈ caˇ k'o, leh yawˇ hui k'awꞈ vaˇ keu peuˬ oˇ nyi k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e ca k'oˆ puiˉ a k'o, hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve chi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve yoˬ. K'oˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ ve yoˬ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ k'oˆ a shaˍ hpu taˇ, G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ leh bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve, oˇ ve hpu taˇ taˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui k'awꞈ mui nyi a leh hk'aˬ teˇ hk'aˇ yaˇ laˇ naˍ nyi a taꞈ cawˇ ve, ngaˬ nyi hk'aˇ suh naˍ maˇ nyi suh ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ ve te laˇ k'o nyi a taꞈ k'oˆ chehˇ ve chi, yaꞈ shu htaˇ lawˇ kiˍ yaˇ k'o G'uiˬsha vaꞈ oˉ k'oˍ taˉ leh yuˬ hk'awꞈ leh caˇ ve hk'e le yoˬ. Vaꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh caˇ ve hk'e le, nawˬ taˇ-oˬ k'oˆ law k'o G'uiˬsha piˇ-oˬ law k'o hk'aˬ hk'e te kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, nawˬ yuˬ tiˍ leh awˬ taˇ ca k'awꞈ oˇ ve suhˉ jehˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ awˬ ceuˬ ve, chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve k'oˆ law k'o le teˇ ceuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laiˉ pawˆ ngaˬ hui chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve k'o, yehˬ suhˉ taˆ ve kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, bon lawˬ leh kanˉ teˇ g'uiˬ ca g'a ve laˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ suhˉ ca g'a ve ngaˬ hui bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ k'oˆ loˬ. Chiˇ aꞈ ve k'oˆ law k'o, ngaˬ huiˉ ma chiˇ aꞈ paˍ chi a hkaw-anˬ maˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Aꞈ piˇ ve k'oˆ law k'o le, oˇ g'a law k'o a hkaw-anˬ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ chehˇ sheˍ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ piˇ-oˬ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o, G'uiˬsha ve mawˇ oˇ ve chi ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ hk'e le k'awꞈ te a leh, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ hui k'awꞈ te guiˇ chehˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ maˇ yuˬ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi htaꞈ ca te la ve chi, Yeˍsuˆ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ yawˇ te gaˇ ve htaꞈ yawˇ ca te la ve maˇ heˆ. Geˍsaˍseˍmaˍneˆ hko hk'aw yawˇ bon lawˬ leh kuiˬ tawˆ ve suhˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve k'oˆ laˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yawˇ kaꞈ maˇ te gaˇ ve vaˬ hpehꞈ law k'o, hpehꞈ g'a law k'o, A pa-oˬ, kawˆ chi ve ponˬ g'a law k'o ponˬ haꞈ k'oˆ leh yawˇ kaꞈ lawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a loˍ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ pa taw awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ suh htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ chi yawˇ hkanˍ yuˬ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve teꞈ chehˇ ve daꞈ ve tuˉ taˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ piˇ-oˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh kaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh, ngaˬ hui a loˍ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e leh, ha lehˬ k'o, g'a te ve k'o, g'a piˇ ve k'o, chi ve htaꞈ yoˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ shawˍ piˇ k'oˆ chehˇ ve chi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh yawˇ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ pa taw yawˇ awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh ngaˬ hui maˇ awˬ pon te laˇ-oˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ la leh chi hk'e ca te la ve, miˬguiˬ hk'oˆ paw la leh chi hk'e ca te la ve ngaˬ hui na g'a awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ to chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve kehˬ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve daꞈ ve kehˬ ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve tuˉ taˇ tuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, teˇ pawˆ le le teˇ kaˬ le le hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma dawˇ cheˆ leh te te chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma nyi chehˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ huiˉ ma g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh, maˇ cawˇ law k'o, jehˇ a cawˇ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˇ ve 2025 hk'awꞈ teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ ha pa chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha a loˍ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ dawˇ cawˇ k'o te a, nawˬ ngaˬ huiˉ ma dawˇ cawˇ leh te ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ yaꞈ piˇ, cehˬ hk'awꞈ awˬ suhˉ hpawˇ k'awꞈ k'ai kuiˬ, 2026 hk'awꞈ k'awꞈ k'ai kuiˬ hk'aw, oˇ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh, teˇ hkui teˇ hkui oˇ hk'e k'awꞈ k'ai ve k'awꞈ te chehˇ sheˍ law k'oˆ law k'o, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ chaw dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Maˇ maw maw, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo le, ceuˇ caˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu ca maˍ piˇ leh, Liꞈ hpu maˍ peuˬ a leh, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve k'o, oˇ ve ceuˇ caˬ yaˇ hk'aˇ ceuˇ caˬ yaˇ le. A lo, saˍ laꞈ chi hk'e ceh ceh te maˍ laˇ ve chaw, ca k'oˆ hk'awꞈ tuˬ ve, ca shaˍ tuˬ ve, ceˇ kaꞈ maˇ cawˬ ce awˬ hk'aw leh, g'a tehˆ maˍ laˇ k'o tawˇ kaꞈ yaw maˇ g'a. Chi hk'e te maˍ laˇ kaꞈ maˇ na g'a k'o ve lehˬ, chaw k'aˍ yoˬ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ le ngaˬ k'oˆ meh, ngaˬ k'oˆ meh, cawˬ yaˇ hk'aˇ ceh cawˬ yaˇ k'o, chi hk'e ceh ceh te maˍ laˇ kaꞈ yawˇ hui maˇ na g'a law k'o, yawˇ hui lehˬ chaw k'aˍ yoˬ k'o. K'oˆ gaˇ ve aˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha chiˇ aꞈ chiˇ taˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve ceh ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh ngaˬ hui te pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui mawˬ ve a pa taw leh, oˇ chi maˇ te cawˇ law tehꞈ shaˍ kaꞈ, 26 hk'awꞈ hk'aw k'awꞈ gaˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ te k'ai sheˍ law k'o, chi ve lehˬ, yaꞈ sheh ceˇ cawˬ yaˇ k'oˆ hk'e le k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ sheh ceˇ cawˬ yaˇ k'oˆ ve hk'e le k'oˆ gaˇ ve. Caˇ k'o hpeh ve, caˇ k'o hpeh ve, hpeh k'o uˉ peˍ naˍ ve shaˍ kaꞈ, k'awꞈ mawˬ a k'o mawˬ k'o a k'awꞈ beˆ keu chehˇ sheˍ law k'o lehˬ, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, ngaˬ hui dawˇ nyi le. Yaꞈ nyi 25 hk'awꞈ leh meuˇ ve ha pa awˬ hk'aw, ngaˬ hui ponˬ laˬ ve a shaꞈ teꞈ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e mawˬ le. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve ngaˬ hui awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ hui toˇ cawˇ ve, ngaˬ hui awˬ to chi teꞈ ve daꞈ ve tuˉ taˇ tuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ ve hpehꞈ cawˇ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te ve a pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ ve le. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui mawˬ leh caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ leh le. Na g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ chi ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi htaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma laꞈ shawˍ k'awꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ piˇ tuˬ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to hpfuhˇ baꞈ chi ma ma heuˆ a maˇ k'oˆ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon na g'a law k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chehˇ ve, tuˉ taˇ ve, tuˉ taˇ tuˬ ve hk'e le G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui 25 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, 26 hk'awꞈ hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ caˉ leh teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ ve hpehꞈ piˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve. Shaˍlonˉ ca leh, bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw, a poˍ hk'ai kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e le le. Shaˍ kuˉ nehˆ, shaˍ bawˆ paˍ hpehꞈ ve pa taw leh, shaˍ bawˆ hk'e jaˇ leh awˬ miˇ ma chaw hk'a leh dehꞈ awˬ maˇ dawˇ cawˇ ceh ma. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shaˍ bawˆ laˇ leh g'a laˇ ve teˇ pawˆ k'o mawˇ yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ taˍ muiˬ hpeꞈ awˬ ceh loꞈ la kaꞈ hk'e tiˉ k'ai ve k'o, ngaˬ ve k'oˆ k'oˆ ca k'oˆ nehˆ k'o cheuˬ ve k'oˆ leh, k'ai laˇ k'o g'a ve k'o, mvuhˇ nyi pfuhˇ hk'awꞈ laˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a laˇ ve teˇ pawˆ k'o, mawˇ kuiˬ miˬ hpeꞈ awˬ ceh loꞈ la laˇ kaꞈ deˇ kuiˬ chi awˬ k'o nawˬ aˉ hk'aw le. Naˍ paw tcuhˉ tuˬ maˇ na sha sha poˬ htoˇ maˇ te hk'e taˇ te taˇ te taˇ te k'ai taˇ k'ai maˇ g'a lehꞈ maˇ g'a caˇ k'o, awˬ yanˇ ca te sho ve hk'e ceh ceh k'oˆ leh, awˬ nuˇ deˇ keu laˇ chehˇ ve g'a kaˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a leh ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ ve k'o teˇ ceuˬ, maˇ dawˇ cawˇ ve k'o teˇ ceuˬ maˇ te leh, G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ ve daꞈ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ pa taw leh, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ, G'uiˬsha piˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw g'a piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ heuˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o hk'e awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ awˬ tawˍ hk'a geh G'uiˬsha haꞈ ve chi ve teˇ maˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, nawˬ maˇ g'a heuˆ sheˍ htaˇ maˇ aꞈ htaˇ ceh kaꞈ, guiˇ daꞈ htaˇ ceh kaꞈ shu maˇ g'a, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ tawˇ maˇ g'a ca yaw la ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o maˇ daꞈ guiˇ daꞈ htaˇ chi awˬ laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ sheˍ law k'o, nawˬ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ, yawˇ kaꞈ awˬ shehˍ ma maˇ hpehꞈ ve. Nawˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw haˉ awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ miˇ haˉ tawˇ ca yaw la kaꞈ a hkaw aˬ cawˬ sheˍ ve laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ daꞈ sheˍ ceh ceh law k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ guiˇ daꞈ htaˇ ceh kaꞈ g'a heuˆ daꞈ tuˬ maˇ g'a heuˆ daꞈ tuˬ maˇ shiˍ sheˍ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw hk'aˬ hk'e k'ai le. Haꞈ ve k'oˆ ve a pa taw leh shu awˬ pawˆ kaꞈ maˇ g'a k'ai le. Awˬ paˇ awˬ juˇ hpaˍ ve yehˬ paˇ awˬ k'ai mawˬ kaꞈ, nawˬ oˇ hpaˇ dawˇ cawˇ leh ve, nawˬ oˇ ma dawˇ cawˇ leh ve, nawˬ oˇ hpaˇ naꞈ uˉ te leh ve, nawˬ oˇ ma naꞈ uˉ te leh ve hk'e awˬ laˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ te leh ve ve le. Awˬ lawn k'o haꞈ ve a pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw k'oˆ tawˆ la chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te ve taˇ heꞈ chi awˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'ai ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh, G'uiˬsha nyi ma maˇ sha, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'ai ve ngaˬ hui a yiˇ maˇ te mawˬ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve ceh ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ maˇ k'awꞈ ga laˇ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha maˇ k'awꞈ ga laˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ taˍ gaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te maˇ ga laˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'o nyi Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ k'o hpehꞈ mawˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'o aˬ ma te nawˬ maˇ nyi laˇ ve le k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ g'a maˇ hpehꞈ, awˬ leh meuˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ cawˇ caˇ leh te ve, hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ cawˇ caˇ leh te ve. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve k'oˆ laˇ law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi tawˆ la piˇ. 2026 hk'awꞈ k'ai kuiˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ ngaˬ hui loꞈ la leh hpanˍ k'ai peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le, hpanˍ k'ai tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, a shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ taˇ laˇ g'a ve. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve, Yeˍsuˆ haꞈ ve k'oˆ law k'o, a shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha taˇ haˆ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ meh luˬ la ve htaꞈ kawˆ ve, bon kanˉ chi te k'o awˬ meh luˬ la ve, bon kanˉ oˇ ve te k'o shu k'oˆ la ve, chi hk'e le ve htaꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw leh maˇ te haˆ. Awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha leuˆ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh te tcuh gaˇ ve kaꞈ maˇ te k'oˆ leh chiˇ baˬ chiˇ teh ve. Chi ve chi awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ ve mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ ve law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, suh kaꞈ te kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha yawˇ dawˇ cawˇ leh te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ puiˉ hpehꞈ hk'e le te ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh nawˬ puiˉ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ puiˉ ve k'o maˇ chiˇ mvuh ve mehˆ. G'uiˬsha chi nawˬ hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ hk'aˬ hk'e ceh puiˉ ve G'uiˬsha yawˇ shiˍ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Teˇ g'aˇ ngaˇ htehꞈ, teˇ g'aˇ nyiˇ htehꞈ, teˇ g'aˇ teˇ htehꞈ, maˇ heˆ k'o teˇ g'aˇ 5000, teˇ g'aˇ 2000, teˇ g'aˇ 1000 piˇ ve ngaˬ hui nyi. 5000 awˬ yawˬ g'a pa kaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve, 2000 awˬ yawˬ g'a pa kaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve, 5000 ve teˇ g'aˇ maˇ shawˍ tehꞈ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e le tuˬ tawˆ la leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui te, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a tawˍ leh G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ leh chaw chi ma ma ve kaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ to daꞈ ve teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ taˇ piˇ ve, ngaˬ hui awˬ to awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui piˇ leh, G'uiˬsha dawˇ cawˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi ve teˇ pawˆ nawˬ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ taˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ taˇ piˇ-a. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve law k'o, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve viˉ teˇ g'aˇ, chi pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ paw la ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ paw la ve pa taw leh, maˇ shuˍ daꞈ, dawˇ hk'aˇ peu daꞈ ve, maˇ shuˍ daꞈ ve, maˇ hui daꞈ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw laˬ ve g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ teh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ na leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ heuˆ gaˇ ve awˬ chi nawˬ maˇ te laˇ ve pa taw ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ. Nawˬ heuˆ gaˇ ve oˇ ve maˇ te ve pa taw maˇ dawˇ cawˇ. A shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ teh law k'o, chaw chi awˬ hk'e leh chi ma ma gaˬ laˇ k'o, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ ca hpehꞈ la tuˬ ve haꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve htaꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ ve law k'o, teˇ g'aˇ le le teˇ geh k'ai g'a ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve, ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ taˇ leh hkanˍ suh laˇ ve chi awˬ hk'aw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ hk'e le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tuˉ taˇ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˇ mui daꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ ho te, G'uiˬsha dawˇ cawˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve laꞈ shawnˍ chi, maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve laꞈ shawnˍ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ piˇ hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ ceh tiˉ ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ leh heuˆ-a, ngaˬ hui maˇ maˇ k'awꞈ piˇ k'oˆ leh te-a laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ nyi tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve miˬguiˬ yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui te maˇ g'a, ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ te laˇ, nawˬ ponˬ laˇ ve, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo pui laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Yaꞈ nyi nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ k'awꞈ tanˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ-a ve pa taw leh te gaˇ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh te gaˇ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve. Nawˬ haꞈ k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw daꞈ jaˇ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ la g'a tuˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ hpfuhˇ ma hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a ve hk'aˇ suh te chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ geh cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, na g'a ve hk'aˇ suh 30 pun 60 pun 100 pun awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ ve pa taw nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Hpehˇ ve k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a taˉ leh chiˇ mvuh yaꞈ k'ai tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 52, peuˬ ve teˇ yanˇ bon naꞈ laˇ ve leh ve leh a yoˬ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.